Guten Mahlzeit, liebe Freunde der alkoholischen Kaltgetränke. Do is eier Karl-Heinz. Ganz viel sagen ja immer: „Mei, Karl-Heinz, du bist ja so viel gscheit“, gell? Und do muss ich sagen: „Ja, stimmt.“ Und kannst uns net einmal was erklären, das was uns weiterbringt? Einmal Tipps. Ja, du, Tipps, klar, do bin ich der Letzte, der wo das macht. Und ja, do rennt ihr bei mir offene Ohren ein, ganz ehrlich. Drum fangen wir heut einmal, also mei, mit was fangen wir an, hab ich mir gedacht. Und jetzt sind aber diese Kochshows und so, gell, also selber was kochen ist sehr, wird gern angeschaut. Und dann hab ich mir gedacht, da tu ich auch kochen mit euch. Also so ähnlich wie kochen. Also ungefähr. Drum machen wir ganz was Bekanntes bei uns in Bayern machen wir. Und zwar a Gnacki. Also a Peng. Also Ding, also a Rüscherl. Also Rüscherl kennt man, oder? Also das ist halt a Cola mit einem Cola-Gewürz. Also, ja, so, genau. Und da gibt's a ganz alte Rezept, wie man das macht, gibt's da was ganz was Altes. Und das möchte ich euch heut einmal zeigen. Wir brauchen dazu ein Glas. Also, für heut zum Herzeigen nehm ich mal ein kleines. Also, ich hab auch gern schon, wurscht. Und man braucht eine Mark, ganz wichtig, eine Mark. Mit Euro geht das nicht. Geht nicht, nicht. Dann brauchen wir natürlich ein Cola-Gewürz. Also, ich hab jetzt da einfach irgend so ein, also es ist ja wegen Schleichwerbung, drum sag ich jetzt nicht, dass man normal einen Asbach hernimmt, gell? Das Wort Asbach sag ich jetzt nicht, weil nicht, dass da Problem, ich hab jetzt irgendeinen anderen, geht genauso, aber normal nimmt man halt dann was anderes. Also, wie gesagt, Asbach sag ich jetzt nicht. So, das brauchen wir, ja, und a Cola halt, gell? So, und dann ist wichtig, diese Zubereitung ist sehr wichtig. Also, man legt das Markl hin und stellt das Glasl drauf. So. Und dann nimmst du ein Cola, schwarz am besten, ja, und tust du dann einschenken, bis man das Markl nimmer sieht. Also bis man's halt grad nimmer sieht. Gell? Weil sonst ist noch jetzt viel, viel Cola drin. Und dann versaust du bloß das Ganze. So, und wenn du das nimmer siehst, dann nimmst du deinen, sag ich nicht, Asbach, nein, sag ich nicht. Also dieses, und tust so lang einschütten, bis man das Markl wieder sieht. Gell? Darf man schon gut wieder sehen, darf man gut wieder sehen, ja, ja. Muss man deutlich sehen. Ja, ich sieh's. Es ist nur wegen, ja, die Tischdecken, gell. Und wahrscheinlich war ein bissl viel Cola drin. Nein, ich sieh's. Also, gern mal nachkochen. Schauen wir mal. Das ist ja wie, am besten dazu passt ein leichter Obstler. Ja? Ah, Gott sei Dank, jetzt ist da. Also ein leichter Obstler. Eine Traumkombination. Ich bring nimmer zu. Also, das war's von mir. Dert's sauber kochen daheim, dert's es ausprobieren und lasst es euch schmecken. Bis zum nächsten Mal.